Haleluya. Ngithanda ukubulisa utata umfundisi. Umama umfundisi noba engekafiki. Otata, omama. Batsha Sunday school ngegama elihle lenkosi Yesu Kristu. Haleluya. Amen. Mama wabaso. Ubobo nolubonga siyalakha ngegama elihle lenkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Okubalulekileyo ndisinisiwe. Ndiyamthanda uJesu. Haleluya. Amen. Happy month, happy Women's Day. Hallelujah. Uphase nathi mothers. Happy Women's Day. Because you are all in. Starting from lamntana kamama umncinci kamamponoshe usenamanzi ukubheka phezulu sonke sizi-women. Hallelujah. Ngizocela singadli isikhathi. Siyene ku-Acts chapter 9 from verse 36. Yes, Lord. Ngicela ndifundelwe ngesintu vernac then ndiphinde ndifundelwe ngesiNgesi. Hallelujah. Acts 9. Oh, I love you. Oh, I love you. Oh, I love you. Oh, my Redeemer, I love you, Lord. Oh, I love you. Oh, I love you. I love you. Oh, I love you. Oh, Sifunda incwadi yezenzo chapter 9. Angiswaki verse na. From verse 36. Oh, from verse 36. Amen. EJopa kwakukhona umfundikazi othile ogama lakhe linguThabitha, okungukuthi uDorka ngokuhunyushwa. Yena wayenemisebenzi eminingi emihle nokwabela abampofu izipho. Kwathi ngalezo zinsuku wagula wafa. Sebemgezile bambeka ekamelweni eliphezulu. Kepha iLida laliseduze neJopha. Ngakho-ke abafundi sebezwile ukuthi uPetru ukhona lapho, bathuma kuye amadoda amabili emncenga ethi, ungalibali ukuza kithi. Wayesesuka uPetru wahamba nabo, esefikile bamisa ekamelweni eliphezulu. Abafelokazi bonke beza kuye bekhala, bembonisa izambatho nezingubo abezenzile uDorka esenabo. Kepha uPetru wabakhipha bonke, waguqa ngamadolo, wakhuleka, waphendukela esidunjini, wathi, Thabitha, vuka. Wayesevula amehlo akhe, wabona uPetru, walulama. Hallelujah. Ngicela any version. Yes. Ngicela nje leyo izongifundela from 39 to 40. Acts chapter 9, verse 39. Peter went with them, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. All the widows stood around him, crying and showing him the robes and other clothing that Dorcas had made while she was still with them. Peter sent them all out of the room. Then he got down on his knees and prayed. Turning toward the dead woman, he said, Tabitha, get up. She opened her eyes, and seeing Peter, she sat up. Ndicela nje just for ukubhala, andizoya kuzo. Andizoza kuzo xa sendiqhubekeka. UJona chapter 1 verse 6 asizomfunda, and then no-Ephesians chapter 5 verse 14 naye asizomfunda, just ukwazi ukusibhalela, and then no-Isaiah 60. Hallelujah. Isebenzi. Isaiah 60 from verse 1. Naye. Sikwazi nje ukuzibhalela yona. Haleluya. Asizukubafuna. Now kukhona eli lizwi lilapha ku-Acts chapter 9 from verse 36. Ndizotsho kancane nje uba ngathi, thank you, Father. Ubalisa ukuthi kwenzeka ntoni. Sibona apha uThabitha. Lithi izwi leNkosi nguThabitha, but xa beinterpreta igama lakhe nguDorcas. UDorcas, lithi izwi leNkosi, she was good in that city and umsebenzi wakhe yayekulungiselela abantu, wayebenzela izinto ezidingwa ngabantu and wayebenzela izinto, ebenzela igarments, ebenzela icoat, but uthi umsebenzi wakhe is to serve kakhulu abantu abapoor. Now lithi izwi leNkosi that is ngumsebenzi kamama uDorcas lowo, is to serve abantu abapoor. Ayikho into ebuhlungu ebomini njengokuba ube poor okanye ungabi nanto, uzibone uba andinanto, wenza into ubungakhange uyicingile ukuthi uzoyenza and ungade uthengise nangesiqu sakho because ukuba mpofu, that is ukuba lihlwempu. Even if sowukhona nasenkonzweni, sometimes there are times ubona ukuthi it's not easy to say lento, ingathi yinto yami ndodwa yokuba ndibe poor. Haleluya. Sometimes kuyakwazi ke ukuba poor unezinto zonke, unemoto, unezindlu, unebhizinesi, uyakwazi ukuba poor spiritually. Lithi izwi leNkosi, "Blessed are those bapoor emoyeni," meaning that when you realize ukuthi ndipoor emoyeni, kuba khona into yenzayo, just like the people abazazi ukuthi ndipoor. Xa umntu ezazi ukuthi upoor, uyakwazi kakhulu kakhulu, abantu abasifemale bayakwazi ukuzama ukuze le nto yokupoor kwakhe ingacaci okanye iphele ngendlela zonke. Uyakwazi umntu oyifemale, nokuba sekuthiwa ufunde kangakanani, uyigraduate, can go nase-next door athi ndingayenza iwashing and afike enza iwashing. Is because singabantu abanjani, we know how to deal i-poorness. Hallelujah. Now sibona lo mama, umama uDorcas. Sisaqhubekeka sithetha ngomama uDorcas, kukhona eli lizwi lilapha kuJona uchapter 1 uverse 6. Sibona khona indoda kaThixo, anointed man of God uJona. Lithi izwi leNkosi wayethunywa nguThixo. UThixo wamthuma wathi, "Jona, hamba bheka eNiniva." Lithi izwi leNkosi uJona endleleni yakhe yokubheka eNiniva, no, makabheke eTarashishi, wayene-reason ukuthi not to go endaweni yaseNiniva. Haleluya. Lithi izwi leNkosi wangena enqanaweni, wabhatala and then he went down. When it comes esiya ezantsi, wafika walala ubuthongo because ndiyayicinga enoba engqondweni yakhe wesithi, "Andifuni nokuyicinga le nto ndiyenzileyo okanye esi simo ndikuso, let me sleep." Walala. Now lithi izwi leNkosi, masibuka apha ku-60, uIsaya 60, that is uverse 1, ithi ke ngoku khona, "Vuka, vuka ukhanye." Liphinde lizothi ilizwi lenkosi apho ku-Ephesians 5 verse 14, "Vuka wena ulele." Haleluya. Uyabona, masisiza apha kule ndaba kamama uDorcas, kukhona izinto endithanda nje ukuzithi qaphu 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 kumama uDorcas. Umama uDorcas, that woman, ndiyacinga by that time kulaa city wayesaziwa njengomama wayenefactory okanye enefame and engumama okwaziyo inokunceda even no-Edgars, the way wayekwazi ukuprodusa ngakhona. Ngumama wayezazi iindaba zakhe umama uDorcas. That's why even nabahlolokazi, lithi izwi lenkosi babesiya kuye afike abanikeze izinto abazidingayo. Khumbula ukuthi abahlolokazi ngoomama abangenabo abayeni, so meaning that ngabantu abangakwaziyo ukwenza otherwise. It's about umyeni akasekho, seleshonile. Kude kube nomahluko okanye kube ngcono xa kuthiwa ngumyeni ukhona okanye useza, but xa kusithiwa akasekho emhlabeni, sesinye isitori. Now this woman of God, uDorcas, lithi izwi leNkosi wayebhizi enze sure ukuthi laba bafazi funeka balale bedlile and funeka begqokile. Hey, Nkosi. Haleluya. Now lithi izwi leNkosi, sisafunda namhlanje, okubekwe kakhulu kum enhliziyweni, it's about le ndaba kaDorcas kunye nekaJona. Now lithi izwi leNkosi wathi ekufeni kwakhe, kuthiwa wagula, wagula, ugula kwakhe washesha washona. Mind you, aba bakaNkulunkulu nabagcotyiwe nabakaNkulunkulu, uSathana akadlali, wenza sure ukuthi isitha, even i-army yakhe, wenza sure ukuthi ingabi ngabantu abadlalayo, meaning that loo madimoni awasebenzisayo ingabi ngamadimoni nje kuthiwa akekho trained, nawatrainiweyo. That's why when it comes to umama uDorcas, athi xa efika kuthiwa wagula, even nesigulo sakhe asichazi ukuthi sesiphi isigulo, kodwa kuthiwa wagula, washeshe walala ukufa. Uyayibona ukuthi into kamama uDorcas, it was hard. And when it comes to lama widows, uzumcingela okanye uzicingele kakuhle ukuthi laba bafazi azawuphila kanjani. Hey, Nkosi. They are not going to uyosithengisa ngomzimba, abazukwenza izinto ezimanyungunyezi without uDorcas. Ngenxa yepresence kaDorcas babebambeka bahlale kwisithi. And lithi izwi leNkosi lamakhosikazi ayehleli eyenze nesithi yayiwarm because kwakusaziwa uba hayi, isimo sabo siright. Xa izinto zakho ziright physically, awusiyonkinga spiritually. Kuba khona automatically nejoy, kuba khona laa nto ithi if ndinawo amanzi, ndinayo imoto, ndinayo indlu, automatically asingxaki ubheke enkonzweni, ndizaya enkonzweni because ndinako konke. Uyabona, izinto ezininzi ziyathini, ziyazenzekela. So umama uDorcas wayedlala indima eziyi-two, wayedlala indima zokugquma ubupoor physically, ebugquma ubupoor even na-spiritually kwaba bantu, even nakulaa city. Lithi izwi leNkosi, xa ndisabukile ndiyayicinga ukuthi these widows zazitheni ze zingasondeli kumama uDorcas, zithi, "Mama uDorcas, khawusifundise ukuthi wenza kanjani ukuze nathi nokuba sowudlula emhlabeni sikwazi ukunceda abanye abantu." But lithi izwi leNkosi bebekhona nje, abachazwanga njengabantu abazisondezileyo kunantsika ku-woman of God ukuze basizake. Now lithi izwi leNkosi esakufa bahlala phantsi, kuthiwa the leaders, heyi, lo mama lona indaba yakhe kutsho ukuthi nyhani waye-anointed one, because wakwazi kuthiwa the leaders, ootata bacinga ukuthi kanene there is a man of God close to our city. Lithi izwi leNkosi kwalandwa ke indoda kaThixo uPeter xa sele efile. Inoba kuba azange bacinge ngezinto ezininzi, babesho ukuthi kumele aze avuke umama uDorcas. Le nto ebangela ukuthi umama uDorcas ukuthi baqinisekile uze bavuke, mhlawumbi ungawonderisha. Lithi izwi leNkosi xa siquota nje eBhayibhileni, lithi imisebenzi yethu iyakudlula emlilweni. Thina ngeke sadlula emlilweni, but imisebenzi yethu yathini, izodlula emlilweni. Now ngenxa yemisebenzi kamama uDorcas kwanyanzeleka bazibona bethatha i-action, even notata, ii-leaders zesithi bahamba bawulanda umntu kaThixo. Wafika umntu kaThixo, lithi izwi leNkosi wafika wamvusa, wavuka umama uDorcas. Uvuka kwakhe umama uDorcas, ndithanda ezi zinto azitshoyo. Athi xa efika kumama uDorcas uthi, "Tabitha, vuka." Hallelujah. That is my message for today, ethi Tabitha, vuka. Thongarhandini uJona, vuka. Haleluya. Uyabona, ayikho ingozi ekhona emntwini olele ongavukiyo. Ma ulele, ulala ungava noba kuqhubeka ntoni, noba kwenzeka ntoni. Uthi, "Hayi, bafikile, bangena, bathatha isitixo semoto. Hayi, I'm not sure bahamba ukuthi benze ntoni. I'm not sure, I was sleeping." Most of the time abanye abantu bayathanda uba kubuza uba ulele, but no, I'm not sleeping, and uthole ukuthi this person ulele. Kukhona i-dangers, kukhona i-risk emntwini ekumele uhleli, but uthole ukuthi this person ulele. There are things ezininzi ezilahlekayo emntwini olele, just like kwi-case katata uJona. UJona endleleni was sleeping, but wenza i-danger ebantwini ewayehamba nabo. Yabona ukuthi waba yinkinga even kwi-audience yakhe, because these people bahamba naye endleleni. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wathinta le nto ahamba ngayo, ngoba wayeyindoda kaThixo. Haleluya. Now lithi izwi lenkosi akekho umntu was anointed more than that one wayenguJona kuyo kulaa ndaba behamba kuyo kulaa nqanawe. Lithi izwi lenkosi yenyikima inqanawe, azange yazinza, kuthiwa yaphethuphethuka, yafuna ngathi ngophuka, and lithi izwi lenkosi they lost a lot. Ayikho into ebuhlungu, haleluya, ayikho into ebuhlungu njengomntu ekumele ume endaweni okanye ubheka endaweni but angayi. Abantu balahlekelwa zizinto because of your presence in our midst. Abantu balahlekelwa even their souls because your presence in our midst. That is the thing that is happening in our days. That's why the message yami sithi vuka Tabitha. UTabitha, when it comes yena, lithi izwi lenkosi kuqala ebenguTabitha, but xa interpret igama lakhe waba nguDorcas. That's why when it comes to iBhayibhile, lithe mandithi ndiyakhawunta out of 55 women ezilapho, plus or minus 55 women ezisebhayibhileni, wena wayefamous and saziwa ngezinto zikaThixo. Lithi izwi lenkosi amagama wakhe emabini, as amagama wakhe emabini nje, njengoba wayenguThabitha, kwabiza xa efile kubizwe igama lakhe elokuqala, kuthe Tabitha vuka. Ithiwe khona wakwazi ukuvuka. There are things ezenzeke ebomini bakho awukwazi ukuba delivered and awukwazi ukusizeka not unless kuvuse ungaphakathi lakho. Hallelujah. Uthi umama last week xa ethetha, uthi noba we are beauty, nokuba sibahle amakhosikazi nentombi zethu, kodwa kudingeka ukuthi sigade ingaphakathi lethu, because kunayo i-secret when it comes to ingaphakathi lethu. Haleluya. UThixo akenzanga mistake ukuthi usindiswe wena by this time kuyo le generation. There are people engaba basindisiwe, but i-salvation ityhileke kuwe ngoba uThixo ethembe wena, and uthembe wena ngoba esazi ukuthi unguThabitha wesi sikhathi. But the only thing ekudingekayo kuwe kukuthi wazi ukuthi kanene ndingubani igama lam before libe kanti li-interpretiwe. Abanye abantu baconfuswa zizinto ezenzekayo, that is amagama abaziphawayo. Siyazipha amagama because of our careers. Ndazi ukuthi umna I'm a doctor, I'm a teacher, and as I know that I'm a police lady, ndiyayazi ukuthi noba izinto ndiyazenza ndihamba njenge-police lady, and ndiyayazi ukuthi even negani ndiyifaka phi because ndiyi-police lady, and I know ukuthi noba kuza ntoni uma ndingakwazi ukuzidefenda because I know my career, I know that is the work that I'm doing, forgetting inside of you ukuthi ubani. Now, by today, God is looking for those people abefuneka bazazile ukuthi kanene ndinguThabitha. And okwesibini, usiphinde uzikhumbule ukuthi uNkulunkulu ukuthume phi Jona, because there is a way you're supposed to reach. There are people are waiting for you there, that is eNiniva. Hey, mashiti capacity, ndicela nje izitulo zethu apha. Kukhona i-target. Even if you are doing Hallelujah. Even if you are doing i-business, kukhona i-target. But abakwa-business, we have to know your target, meaning that if wenza into or uthengisa into, funeka wazi ukuthi uzoyenzela bani, ungenzi into nje ngokwamsa isikhathi. Lithi izwi lenkosi nguJona lona. UJona uhleli la. As uJona ehleli la, uyabona ukuthi uJona uhleli kuphi? Kukhona i-target labantu elihleli la. Kukhona abantu bakaThixo, kukhona that is apostle, i-prophets, evangelist, kukhona abantu abagcotywe nguThixo, oothisha, i-preachers, masithi i-evangelist. Even this one, there are people are waiting for this person, but inkinga iyi-one is because of this one, uJona. UJona, instead of moving forward, still usalimane eyolala enqanaweni, and kukhona laba bantu bangakwazi ukumuva ngenxa kaJona. Even if you are praying or you are sitting or you are sleeping endlwini kaThixo, remember there are people are waiting for you. It might happen the person on next to you, that is lo nto uhlala ecaleni kwakho, uthi-faila izinto ezininzi akazitholi ngenxa yakho. You are sleeping njengoJona, and lithi izwi leNkosi, he went down. Ukuya kwakhe ezantsi kwakubonisa ukuthi uzothatha ixesha ukunyuka, but kwabiza ukuthi uThixo makasebenzise abahedeni, that is abantu abangamaziyo uThixo. Lithi izwi leNkosi, yathi sakunyikima even nenqanawe, baya kuye, bathi besawukhangela bakhumbula ukuthi silahlekelwe zizinto ezininzi, singamazi uThixo and sazi uThixo wethu, banoThixo wabo bona, kodwa kwadingeka ukuthi bekhangela nje bade bayifumane indoda kaThixo. Noba ungazama uthi uyazimela okanye uthi utshona ngapha, if ever ungumntu kaThixo, noba ugqotyiwe nguThixo, ugcobo lona liza kuveza, ugcobo lona lizawukhala, because ugcobo lulo olukwaziyo ukhala noba ungalala. Sithi khapha. Even if you are sleeping today, but ugcobo olunikwe lilo nguThixo, kune-army olumelana nogcobo olukuwe without ube kanti wena ungumntu kaThixo, kube khona loo army. Olagcobo lulo olaphakamisa uJona elele ezantsi, ethi bambona wathetha bathi, "Thonga rhandini," ithanda lamazwi esiXhosa, "Thonga rhandini." Halleluya! Ulele ethi bathi vuka. The minute avuka indoda kaThixo, wavuka, and kwadingeka into yoba makatsho loo nto. Ma uyindoda kaThixo, noba ungasela utywala, ugcobo lukuwe luyazithethelela, luzithethelela even if usonxilile, because the anointing that is upon you, meaning that there's no one who's in the house of the Lord othi andinalo ugcobo. Unalo ugcobo, but ololwakho, ololento unikezwe wena. Akudingeki ube kanti ufundise makabile kabini kakuthathu kuwe. You have to understand that wena ukuThabitha. The minute you know the first name, lithi izwi leNkosi, umntwana nomntwana uba ezalwa kukhona into zanayo. That's why abantwana abasana ubisemhlabeni ezefumbathile, meaning that kukho into abazanayo especial, and kudingeka amakhosikazi azazi iindaba zawo, siwadinge esibhedlele, even noba khona enkonzweni, athi, "Lord God, protect amasana ezalo," because ikhona abantu abazazi iindaba zabo, abakhonza abanye oothixo. That's why in our days they are using amasana, umntana egqibozalwa engazinto, engazisono, but bekwazi ukumsebenzisa. It's because the anointing that is upon that baby. Shithi kababa. When it comes to uThabitha, uThabitha unento kaThixo ekuye because of eligama lakhe kwakudinga ukuthi makalandwe ngalo. Zikhona izinto zikaThixo ezikuwe ekudinga ukuthi mawulandwe ngazo, even if sekukubi, even if ungasela utywala, even if ungagula, even if ungathiwa ufile, akusekho nto. But inkinga yami iyi-one when it comes to umama uDorcas, bakhona ii-widows ezazikhona, but azange zikwazi ukumvusa. That is i-problem yethu nowadays. We are satisfied, si-right. Hey, Si-right. comfort zone. Si-right because inceku kaThixo yasidlisa. Hey, Inceku kaThixo sinika konke, masiye enkonzweni, si-right, and naxa sisengxakini siyafona, "Mama umfundisi, mama umfundisi, umntana wam uthe wonke izolo wathi umntana wam akanaPampers." We are just reporting izinto. Sithi bimele sisiyela ngokwethu kuThixo, sithi, "Thixo, kwenzeka kanjani?" This morning uthi umama meshumayela, it takes us siye kuThixo personally. It doesn't take yena because uyinceku kaThixo. Yes, we agree, but ukuthi enze umsebenzi wakhe, nawe do your work. Ii-widows zazikhona but zamfeyila uThixo, just keep on eating. Ungabikho wena kwiqela lama-widows just eating. One day uzophenduka because uhlala and ujabulela ukuthi uyi-widow endlini kaThixo, but kungekho into enzayo, and uzophendula because ngeli xesha kuyo le generation kwenziwe ngamabomu ukuthi konyule wena, even nakwifemeli yakho, but kungenzi niks ne ujabulela ukuthi you are satisfied. Bayakunikeza ukudla nje, bakunikeza yonke into oyidingayo. It's okay because we were widow. It takes us ukuthi kutshintshwe igama lokuthi babe zii-widows. Kwakudinga ukuthi bavele baguqe okanye bathathe ugcobo okanye noba benzani, bathephe kuyo into uThixo yenze kuDorcas. And when it comes bazawuthepha entweni enje kuwe, uthi uThixo wenze ngamabomu noba umdelele kangakanani because of inceku kaThixo. Mchazele ukuthi ndiyathepha kugcobo lwakho because ndifuna lam lube active. In order igcobo olukuwe lube active, to activate, it takes you ube kanti kukhona phambi kwakho, abe khona uJona. Litsho izwi leNkosi, uJona the minute aphutshwa phayana, yaqhubekeka inantsika inqanaba yabantu, yonke into yaba right. Boss. Now it takes you ukuthi iindaba zakho uzazi, and the minute iindaba zakho uzazi, uvuke, because inqanawe ayikwazi ukuthi move on because of you. And lithi izwi leNkosi kuCorinthians, we are here to edify lo usecaleni kwakho, athole izinto zakhe kuwe. When it comes wena uziqala ukuthi mna ndingumama uPolosha, I'm not going to sing. Zobayekela, zobayekela, zobayekela abahlabelele ngenxa yezizathu ezithile nje ezingenamsebenzi, but izulu were waiting for you. Lithi just sing the song, only one song. When you are singing that song, Tabitha, kukhona osecaleni kwakho ozoncedakala. Ugcobo lwalona alufani nokulona, ugcobo lukalona alufani nokulona, ugcobo lwabo alufani, and kudingeka xa kuthiwa gcobo one, gcobo two, gcobo three, sizokwazi sizoyipasa i-goal. But the problem is this is balulekisile. Abakavuki. Now today lithi izwi leNkosi, vuka Tabitha. Sizovusa abantu, umuntu avuke nendaba zakho. We have to wake up, we have to arise nesipho sakho because kukhona into ebekwe kuwe nguThixo. If kungenzeka ukuthi nje kurelaxe kangaka, ungumpostile, urelaxa kangaka, ucinga uba abaprofethi sizobafumana nini? Urelaxe kangaka, ucinga uba abavangeli bazode bafike nini? Waze warelaxa, waze waba late ngesikhathi sakho, and ucinga uba izinto zizokwenzakala, but ucinga uThixo, if ever you are not willing to do this thing, akangeke aphinde ayolanda omnye umntu. UThixo unguThixo wezinto zonke, but uThixo unguThixo nomonde, but ngesikhathi sakho. Lithi izwi leNkosi, vuka. Mind you, when it comes uvukile, ma uvukile, you know how to uyavuka, you plan your day. Xa uvukile uyathandaza, xa uvukile uyafunda izwi, xa uvukile kukhona izinto ezilungayo, but i-danger xa ulele, izinto ezininzi ziyaphela, even nasendlwini kaThixo. It might happen ukuthi ukungavuki kwakho kwenza i-danger ukuthi abantu even nemisebenzi bekade abayifumani, inkinga nguwe. Abantwana babantu, they are crying and they are selling with their souls because of you. We are not here ukuthi sonke sibe ngopastor okanye sibe ngo-apostle, sibe ziprofethi, sibe zi-evangelist, but we are here ube kanti we are opening our TV. If ever you are not opening your own TV, you have to open your own radio ukuze abantu ubashumayeze eradweni. Singasange kuthiwe ungupastor wase-Assemblies of God. People you can go to reach i-millions ngeradio oyenzayo. Amen. Lithi izwi lenkosi, uJona went down. If ever uyibukisisa kakuhle indaba kaJohn, wawunoyibuka ngamehlo omntu, kodwa uJohn, if ever ubunombukisisa, wayeyindoda kaThixo. Ezinye izinto ebethanda ukuzenziswa nanguThixo. Ugcobo lukuye lamrepha lathi, "Go down." The more we are going down, it means that that is the way ekuya kwethu ezantsi. Sithi reach uNkulunkulu wethu, but singene phakathi, siye ezantsi, siyolanda izinto zethu, because kukhona izinto ezingakhange zaziwa emhlabeni, even zamenshiwa, but the Holy Spirit, the one lithi izwi lenkosi, ndishiya yena, is going to do more than mna njengoJesu ndenzile. Kukhona izinto esizibambileyo esingazaziyo ngathi uyazi ukuthi uyi-can't get, uyinto ongayaziyo. Athi before you go, before ube kanti uhambile emhlabeni, kukhona abantu they are waiting for you overseas. I-question ithi, ndizoba-reacha kanjani? Ndingubani mna? Hey. Ungambuzi uMoya Ongcwele. UMoya Ongcwele indlela zakhe ziphezulu. Hey, Nkosi. Akazuxakwa nguye. Uyamazi uThixo uyakwazi ukumbhatalela umntu. Hey. Uyamazi uThixo uyakwazi ukumfundisa umntu nesiNgisi. Uyamazi uThixo uyakwazi ukwenza izinto ezingenziwa ngabantu, ezi zinto ziyelwa esikolweni. We are having a doctor among us, meaning that people ababizwe nguNkulunkulu, those people abazokwazi bakuxelela isigulo naso, and those people bekwazi ukuchaza isigulo onaso, baze going to baku-operate because uThixo basebenzisa. I-question is this: isifo endinaso mna, funeka ndihambile ndibizele i-specialist. Hey. Yazi le medical aid yakho nje iyasihluphekisa and iyasidisturba. That's why ezinye izinto uThixo ezidileyo uzidileya ngamabomu, because ezinye izinto usithi ndizawuzenzela, forgetting ukuthi thina sinomntu kaThixo. Hey. And umntu kaThixo huwe. Le minute ukwazile ukuphilisa umama, the minute umphilisile umama, uzokubalisa ngento zikaThixo, azaphilise yena usisi. Uyayazi izinto zikaThixo zihamba kanjani. Ngenye imini uzawuhlaselwa, Tabitha, and you are going to die in front of abantu kubanceda, and no one is going to help you. Kuzobiza ukuthi sicinga ukuthi ngubani o-next to this city. If ever sifumenanga lo mntu u-next to this city, sizothini? Hey. Nikhona? Are we going to see inceku kaThixo isifa phambi kwethu, sithi all is well? Kanene kanene izinto ezininzi zikhathi kwenzeka spiritual. Naxa kushunyayelwa iyalahleka i-message, sikhona singayibhali. Uyastruggle, angazazi ukuthi makathini, because of thina sifuthile, ngoba sisithi sisi-widow. Athi nje mawusithi uyi-widow, uthi I don't have a husband. Lithi izwi lenkosi, ndinguye umyeni kuwe nje. Ewe, Nkosi yami. Imini i-problem kuwe ungayi-understand ukuthi unayo indoda enguye uJesu. If you understand njengomntu ovukileyo ukuthi nendoda enguJesu, izinto zovuka uzozenza. Lithi izwi lenkosi kuMatthew 25, lithi phaphani ngoba ningalazi lixa. Litsho kula mantombazane, lithi vukani kosisi, because ilixa analazi. Hey. Bavuka abanye, but abanye zange bakwazi ukuvuka. Ube careful, because ingenzeka noma ukhona endlini kaThixo ungafana nala five yabantu zange bakwazi ukuvuka, i-half, but enye i-half yakwazi ukuvuka ngenxa yoba awuvukanga. Xa uvukile ukhona endlini kaThixo, uvuka ukhona kwakho, uzazi iindaba zakho, wazi izinto ezakwenzeka efemelini. Kuqalwa kuwe because uyi-problem. Funeka uSathana ade afikelele kwinto apho khona uzofana noJohn. UJohn abafika bengamazi uThixo, beseva uThixo wabo, kodwa kwadinga ukuthi baye kuye indoda kaThixo, bathi mayisikhwelele because yenza inkinga kule ndawo. Hey. Efemelini kukhona umuntu ekudinge ukuthi makathintwe nguSathane. Hey. Eze-destroy abantu bakokwenu. If ever want to steal omnye umuntu kokwenu, funeka aqale. Ngithinte wena. Lithi question, uzondithinta kanjani uSathana? Because athi friend yakhe uSathana uyakuthinta ngoba amane eqhumisela, akuqhumisele because of you don't understand ukuthi ngeliphi othuli okanye le dust yenzekayo. You are just crying ungayazi, kanti wawungumntu kaThixo. UHoly Spirit uzoku-understandisa athi kona oku kuzayo ayizange uzokubulala nokuthi kuzokudestroya wena. It's because bafuna ukukumuva kule position ukhona. They want to steal. They want to steal somebody in your family. They want to steal you. They want to do something, but you don't know. There are things masingabantu abavukile ekufuneka sisorte out njengabantu abavukile. Ndivukile, but uvuka kwam funeka kukhombise njenge-action endiyenzayo. Ndikhona endlwini, ndikhona emsebenzini, ndikhona esitratweni, ndikhona enkonzweni. Ungathathi imessage kaThixo ukhona. Bangagula abantu bekhona. Uyayibona le nto yokulala, that is opposite yokuvuka, iyathanda ukwenzeka kakhulu ebantwini. Ngothi okay, ndithethe kwiside loomama. Xa kuthiwa umama kukhona into ayiphetheyo, umama pregnant, kuthiwa hayi, siyam-understanda, that's why sleeping. Sometimes is not pregnant. Uthole ukuthi siyam-understanda, akekho pregnant but sleeping. Kukhona omnye, because of ukutya akudlayo, alale phakathi kwabantu. That's why abantwana singabadlisa amasi xa besiya esikolweni, because bazawufika balale. So sichecka ii-meals zokuthi udla ntoni umntwana angafika alale. It might happen even nakuwe. It's because what you are eating, that's why usilele kangaka, ungavuki ngesikhathi esimele ukuthi uvuka ngaso. It might happen ukuthi it's because what is in your womb. Hallelujah. That's why ungakwazi. Lithi izwi lenkosi, but I'm not pregnant, but I'm not pregnant. People abe-deliverance, i-ministers i-deliverance, they understand i-pregnancy, that is spiritual pregnancy, ukuthi iqalaphi, iphelephi, because ningahlala ningabantu nicinga uba all is well, kanti abantu abanintsi ba-pregnant, but i-pregnancy yabo asiyongo leya physical. I-pregnancy yabo asiyongo lena futhi i-right. Yi-pregnancy engekho right. That's why they are sleeping like this. That's why lithi izwi lenkosi, we have to sithi, "Thabitha, vuka." And the minute avukile uThabitha, uzokwazi ukudeala nale pregnancy. That is, we need ama-midwife azawukwazi iindaba zabo abavukileyo, bakwazi ususa le pregnancy ingadingekiyo ebandleni likaNkulunkulu. Bazokwazi i-dietitian zizochazela abantu ukuthi this meal is not good for you. There are people abakhona but abengekho good for ii-meals zonke. Zikhona ezinye izifo ezenzekayo zikhozwa koku kudla ukudlayo. Obesity, kukhona into okuthiwa obesity, siyayibona ne. Uthole ukuthi umntwana utyebile, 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 siqombe no, all is well. E umntana wam ndiyamondla, utyebile. Othi ufana uthi umntana ukutya kuyahlohleka, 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 udla kakhulu, yonke into uyenza kakhulu kakhulu, and akudigesteki ukudla ukuze umntwana kumncede. It might happen ukuthi awuvukanga and you just eating. You are coming endlini kaNkulunkulu uzodla. Tata umfundisi, all 3 days fasting and praying, size sibaleke, sifike sihlale, sifike simamele. Kayathi uyabuza umfundisi, "Bendisithini izolo?" Uthole ukuthi because of obesity aka-understand noba bekusithini, because akhange adigeste ezi zinto bezithethwa ngutata umfundisi. So uyakubona ukuvuka kuhamba phi, kuphelephi, because xa uvukile uyazazi ukuthi ndivukile manje, my day is like this. Uyazi ukuthi you have to read the word of God, pray, and mandithe pray, even nasemsebenzini funeka ndizazi ukuthi imini yam ndiyiplana kanjani. So you have to plan your day and then imini yakho izoba right. Noba kuphela iveki, you have to ukuthi iplanned le veki yam, even nenyanga nonyaka wakho uplanekile phezu kwezwi likaNkulunkulu, because wena ngumntwana kaNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi, "Wake up, arise, vuka ukhanye," meaning that uNkulunkulu akadingi umuntu ozoba khona endlini kaNkulunkulu ozorelaxa. Udinga each and everyone ozobonisa ukuthi ndithe arise, ndivukile, i-action yetshoyo. But i-action ezobonisa ukuthi kubuza ukuthi, "Mama Baso, uvukile?" "Ndivukile, ndivukile." But uvile umntu efike ethatha umntwana. Umntana omphi lo bumphethe? Thathile umntana wahamba naye. Abantwana bethu bayathathwa sikhona, bathathwa sisitha, singababona babahambile because silele. Xa ulele, you are closing your eyes and you can't even hear izinto and awuzazi izinto ekumele uyazazi emakhasetekesite. That's why i-witchcraft ikwazi ukusebenza nasenkonzweni kaThixo. It's because abantu abamanga ezindaweni zabo and abantu abasazi iindaba zabo and abantu balele and kulele abantu abagqotywe nguThixo. Bayingozi umntu kaThixo uba elele because isitha sona siyamazi and uyagadwa, ugadwa zizinto ezinkulu. Wazi ukuthi uba wavuka lona izinto zizakwenzeka. So shithi khapapa kasetekesete, ukuba wavuka lona kusakwenzeka into ePhola Park. EPhola Park abantu basakuncedwa nguThixo, abantu endlini kaNkulunkulu bazofumana umsebenzi, abantu angeke bathathwe sikhona. Uvuka nje kwakhe. People, witchcraft, kukhona amabandla aziwayo usathana ngenaxhala ngawo athi qhili witchcraft ingaqhubeka because people are sleeping. Ethi abantu bakhona besaziwa bonke abanogcobo olukhulu ukuthi balele sebesaziwa njengezombi. Hayi bo! Hey! Bayizombi. Fire. Sithi sithi uhlala esitulweni noba uyaza uhamba endleleni uhamba, you can't even help yourself because you are tight, uboshiwe, awuzazi ukuba ngabana ukubani kanjani ungazazi. Incebo engaka, incebo kaThixo, ufunani kanti? Ufunani? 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 Ufuna uba famous? Hey! Ufuna uba famous? Wena ubizelwe ngifame, but ubizele to help people, ubizele ukuinjecta abantu ukuze basizake, basizakale. God called you ukuze ulungise i-injection, uyilungise i-injection, ulungise uthi lena yaba bantu xa beqala ukulala ndizoba injecta bavuke bethanda bengathandi. Uyabona abantwana xa ekhula sibasekliniki mase simzisa idate yakhe, bafike. Nkulunkulu is looking for those people abazothi ibandla xa liqala ukulala athi nothi ndikhona, nothi ndikhona, you can sleep ndingekho. Bakhona abantu ababiziwe amagama wabo kuthiwa ngondudumo. Ufu bayaduduma, izulu liyaduduma, nosathane uyazi. Umbani uza kumbamba ephaya emnyango. Akudingeki ukuthi sibe sonke. God is looking only one person, one person, one person, one person. Shithi khapha nakhaseteke sithi khapha. Shoo! Izinto zikaNkulunkulu ngathi sibuye umva, izinto zikaNkulunkulu ngathi sizobanye bathi kathi ngangayina senkonzweni. Yazi inkinga uwe, uwe uthi angifuna ukuya enkonzweni, uwe uJona, uwe uJona. uNkulunkulu ukuthumile, but inkinga ukuthi awufuni ukuya pha kuthume khona. uJona uwe, ubabezela iPhola Park. Inceku kaNkulunkulu ayenzanga niksi, iqalile ibandla, yonke into yayiplanta, yonke into yayiceda, but inkinga kukuthi we are just people abefilimu okanye abedrama. Hey, Nkosi yami. uNkulunkulu eshiyanilibazisa wena. Ubona ukuthi yinto apha sibona ngo-2030 imayikhi phaa kwi-spiritual ziyathetha. Silityaziswa nguwe bona, silityaziswa nguwe, silityaziswa nguwe. Ithi izulu lenkosi mawuvuka akuvuki isibani. And akuvuka umntu omdala, kodwa kuvuka every part okhoyo endlini kaNkulunkulu. Ungazi ukuthi bekanti uThixo usaving i-product park by this time. Kungenzeka it's only that baby of yours, lelasana lakho lina-6 months, lilo eliseyiva i-pora park. If ever bekuthiwa lizalwane, izinto bezingazukwenzeka, meaning that uNkulunkulu sifana nabantu bedrama, befilimu, akekho umntu kuthiwa useless. Hey. Lona ubekiwe, kathiwa lona ndimbeka phaya, ndifuna nda-allow ukuthi makangene emhlabeni because ndifuna adlale this role, adlale this role, adlale this role. Xa ufika athi Holy Spirit, but it's not doing it, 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 it's not doing it. Irole yakhe, uthi uyazi ukuthi irole yakhe ma engayiplay ulibazisa usiphokazi, because usiphokazi funeka adlale after umama uMhlakude, after umama uMhlakude. Hey, Funeka kube kanti udlala usisindileka, uthi ulibazisa yonke into. Yonke into kaThixo iyasilibazisa. Ibandla xa linjalo, it's easy ukuthi libulale abaprofethi because abaprofethi bayinkinga. Hey. Bayinkinga, babona nezinto ezifihliwe, babona nefoundation, foundation yasePhola Park is not good. Hey. Babona ukuthi kukhona inyoka ebekwe la egade sonke izinto kodinga setekesi. Ithi question, yini abantu bakaThixo babile kangaka, beshumayela, bayangena, bayaphuma, bayangena? Kukhona ispecialist esesineki esiwaziyo umsebenzi waso. Woe unto you! Lithi izwi lenkosi, vuka, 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 yavuka, vuka. Ngithi kweli, ndizovuka kanjani uma ukwazi bambelela kosecaleni kwami? Ndiya phambili, ndithi ndiya phambili, ndithi ndizothini, but unenkinga. You allow devil to give you hatred, you allow devil to give you jealousy ngabantu abahlabelelayo, ngabantu abashumayelayo. You don't know ukuthi that person is the person ozokwazi ukuhlangula Thabitha. Shit. Lithi izwi lenkosi, kwahanjwa, kodwa next city uPeter makuyola. I-question is this: what if that man of God ibingekho? Utsho ukuthi besingazibanayo uDorcas, besingazibanaye la. Jesus. Besingazibanayo uDorcas. Iquestion ngokuthi bebezawudlaphi, bebezawunxiba ntoni? Jesus. Chitha umsebenzi kaNkulunkulu. If ever bengekho indoda kaThixo, ibingekho indoda kaThixo esecaleni kwesithi, uyabona laa ndoda eyi-one, only one man of God esecaleni kwalasithi, yamvusa uDorcas. UDorcas wayesiza eSouth Africa, wayesaziwa ukuthi unceda iSouth Africa. Wamvusa, kwanyanzeleka ukuthi makavuke because ukusebenza kukaThixo awayekwenza kwama phambi koThixo, kwamangala, kwathi, "Let God, suppose uyasivusa." Lithi izwi lenkosi, Revelation, because of their tears, kuthiwa this is a language that God understand. Yakhala inyembezi, zalila, bathi, "Nkulunkulu, sizodlani ngomntu oyi-one?" Lithi izwi lenkosi, vuka, siyavusa luya, sivusa lo, sivusa lowa, umbambe futhi osecaleni kwakhe, uvuke. UNkulunkulu usigcobile and uNkulunkulu wabeka abagcotshwa bakaNkulunkulu, wabeka umpostile omkhulu kaThixo. Shithi kapapa tapatatakasita shithi tata. Wambeka njengompostile kaNkulunkulu. Shithi kapa uthi, "I will produce all the evangelist, I'll produce a lot of people." Now we are here ukuthi uNkulunkulu avuse. Now lithi izwi lenkosi, vuka. Xa uvuka, uvuka uzibonele ukuthi uzothini. Uvuka ubonakalise, awunovuka ubusahleli phantsi. You have to wake up and then do something. And xa uvukile, ubonakalise each and every day ukuthi ndivukile, and xa ndivukile ndenza umsebenzi wam, because there is a target, there are people are waiting for you. Singajayivelwa ngamadimoni. Ukhona. Why odade bethu nobrother bethu bakhona endlwini kaNkulunkulu, babiwe nikhona? Why besiliwa uNkulunkulu nikhona? Why? UThabitha nithi makathini ngoba wenza umsebenzi kaNkulunkulu? Tabitha, that is the woman of God. Uthi ndenza umsebenzi kaNkulunkulu, but kuyasinda. If ever we are women, all the women must stand up, stand up, stand up, ubonakalisa ukuthi sivukile. And masithi sivukile, I expect tata bonke amakhosikazi, andifuna amakhosikazi namakhosazana asephambili, all the minister of deliverance, mama umfundisi, sisithandazele mama, shithi nibabaphe, nibathandazele. Makhathakasete tata, ubathandazele. Aba bebesabathandazela base kutata umfundisi abathandaze. Tata umfundisi ababeka isandla, mabese umamfundisi nosisithandazele umfundisi abagcobe lo msebenzi. All women basephambili, bazobekwa isandla, kukhutshwa izinto kwiwumbu ezingadingeki. Singathakathani sikhona, singathakathani. Ungazibambi, ungazibambi. We are telling something that is what is going to do. Ungahlali phansi, ungahlali phansi, ungahlali phansi, ungahlali phansi. God is looking for you. It might happen ukuthi sinityaziswa nguwe ngebasikude, sireach abantu abaninzi, sireach umsebenzi wenkosi. Akudingeki ukuthi sixelele izinto ezinkulu, but it's you. Wow.